Lah, awak 15 minik lai ka barangkek ka Malaysia awak. Jauah, dan ndak ado nan tingga. Putra ko apo baok ko? Awak tadi dibungkuih dek amak awak randang di rumah, Bang. Oh. Rio, awak baok? Awak lai ado, awak ado, Bang. Cuman urang rumah, Bang, tak pai ko. Nyo lai ndak marepotkan, Bang. Pa, Pa, Pa. Sabun tombak mama tingga di rumah, Pa. Tu baca tu, ah. Bikul sinan bali nak? Ih, ma ado di situ yang jua, Pa. Ih, pulang se lah awak japuik. Bang. Ka rumah sabanta, sabun tombak urang rumah tingga. Deh, mandeh. Sabanta. Ongkos tu. Bisa pinjam pitih rupiah, Bang? Pitih awak lah ringgit Malaysia, Bang. Tu ongkos, Bang. Deh, alah. Perhatian, perhatian. Sesuai instruksi. Wah, ndak ado pitih dolar tingga lai, ha. Oh lah. Nomor 3 tahun 2015. Andeh. Untuk kelancaran pemeriksaan. Iko yang ndak manyusahan tadi ko.